Hello Mising réngam, noluk ako appíngém kumpasudung Mising Facts Video and Information Channel sopé. Nolu appíngé kinna dupé Diyari Little Master show do ngoluk appíngké mébosunam Appun Pegu bí solve dung émna. Aru top 10 dokké top 8 dokké selection na supak top 5 dopé píngkabong. Odokké top 5 result ém simba yampo yumadém biyé kom dop tatbék dung, so nolu appíng odok lagang wait la dutok, émpé top 5 dok result ém séko séko jikiton nolu émpé payekupé. Odokké ngoluk Mising réngam sopé aipé aiman khobor ektangko. Nolu appíngé kindupé Appun Pegu bí éddíko top 10 hok top 8 hok bí first pé mane palungai. Bíkké vote ém payala winner la dungai. Kintu ngoluk Mising réngam sopé aipé aiman khoborko, supak bí first position nok kamang émdop tatbék dung, mane ngoluk Oxom sokké ekjonko first position nok dung émna tatbék dung. Bík aminém Nobojit Narzary émdang. Nolu appíngé kindupé ngoluk Oxom sokké tini goraki kop solve dung, ektangko Appun Pegu, ektangko Adetri émdungapé ektangko, odokké ektangko hoise Nobojit Narzary. So ngoluk social media lo kinna mote supak Nobojit Narzary ar bí vote ém payala bí first position nok dung émdop tatbék dung. Asolote ngoluk bhulíng kokki Appun Pegu bí sémpé idung, karon agoddo aipé vote ém bito, top 10 do aipé vote ém bito, odokké supak ake ake tanié supak Appun Pegu bí jikitobong émna vote ém bitokumabo. Odokké 2 nombor bhul, ake tani kídídé mane honibar dokké hombar do vote bipénangma émna kinmapé, lodém bildung, mane bík ji number dopé, number dém ngo bibidung, sé number sopé bek tanié oino oino bar rodan sé number so vote ém bidung. Kintu ngo lubidung nolum honibar yumé 9ta dokké hombar ro 9ta ngodom noluk aru vote kídídé belitdak, nolu séko séko biyaji honibar yumé 9ta dokké hombar ro 9ta ngodop kaonye, odokké nolu mongolbar, budbar, brihospoti, hukurbar dop édílo bidakgom vote dé kaon maye. Nolum ngo last clear dik bidung, honibar 9ta dokké hombar ro 9ta ngodop belitdak édé okkai dé, vote dé noluk miss call marinam, ji miss call marinam process dé, yumé honibar 9ta dokké ro hombar 9ta dop belitdak. So, nolu kindubopé. Odokké 3 nombor point dé hoise, dek tanié mane ekta number dokki dek tinibar saribar ko miss call bildung émdak. So, édémpé éddíko bidakgom ektangko vote dé kaonye, nolu 10 bar ko miss call ém bidakgom, nolu 10 bar ko miss call ém bidakgom ektangko vote kaonye édé number dokki. So nolu ekbar ongko miss call ém bilang, kintu honibar dokké ro hombar dop nolu miss call ém bilang. Honibar yumé 9ta dokké hombar ro 9ta dopé nolu miss call ém bilang. So, oddoi, édé vote dé nolukké beliyé. So nolu ménggaptobopé kapé kapé vote dém bipénam man, odokké sim yumé 9ta sokké sin ro hombar 9ta ngolo vote binam process ektangko dung. So nolu sin édé appíng appíngé miligela sim sin kai relekpé appíngé lentok Mising réngam, odokké appíngé vote dém bitok. To karon Appun Pegu bí jikiru paye. So nolu appíngé sim yumé 9ta dokké, honibar yumé 9ta dokké hombar ro 9ta ngolop appíngé éddíko number ém parile ajon arom dakgom langkum sugela vote ko tubbitok, miss call ko marro bitok, 9152915242 number do miss call ko bigela appíngé vote ko bibitok. Édé akima bolo ngoluk appíngké mabonam, appíngké ayanam, ngoluk Mising homaj sok ayanam Appun Pegu hari pagiyé. So nolu kindubopé, so appíngé ako nolum last request, appíngé miss call ko mari bilang. Odokké ngo lubai dubong Nobojit Narzary supak vote besi yaldung émdung, ngoluk Appun Pegu kampayam. Kapil besi yamoi nai, appíngé émpila supak relekpé lentok, appíngé ekeloge bipaye vote dém, akimamé la harinam chance dé te ekko dung. Kapil harinam chance dé dung émduna ngo, nolu appíngé kindupé, ngo koyoboi lukabo Nobojit kédan, Nobojit Narzary émnam kodok kédan vote dé besi yaldung émna. So, of course bí besi yalduye, besi yatul dupé mílo. So nolu émpila appíngé lentok, vote dém bitok, odokké Appun Pegu mé appíngé jikimolai. So video sém nolu kapopé karang nolu appíngé share koi bilang, odokké like, comment, subscribe dém ajjoko sin mitpanjok. Odokké dek tanié subscribe dung kintu bell icon dém dobai mablarung. So nolu appíngé subscribe gel bell icon dém dobai.